Sureerat Resort Sukhothai Thailand, the dawn of happiness. Sureerat Resort Sukhothai Thailand, the dawn of Amazing Sukhothai and Sureerat Resort. Services and room price of Sureerat Resort. 1 Sureerat Resort Sukhothai, Thailand, a 2-star hotel. Room rates start from 350 to 1,000 baht. 2 special deals for group tours or groups. Contact the resort directly. 3 supports group tours with more than 40 rooms, single/double bed. For special deals for monthly room reservations or book multiple nights, 5 complimentary breakfast and hot drinks. Toast, Patongo 6. The parking lot can accommodate up to 20 to 30 cars. Sureerat Resort, located at Road 101, Ban Kluai Subdistrict, Mueang Sukhothai District, Sukhothai 64000, line ID 083-264-1663, 8 a.m. to 5 p.m. Telephone 083-264-1663/055-610895. Website sureeratresortsukhothai.com. Email iamsureeratresort.sukhothai@gmail.com. การบริการและราคาห้องพักของสุริรัตน์รีสอร์ท 1 สุริรัตน์รีสอร์ทราคาห้องพักเริ่มต้นที่ 350 ถึง 1,000 บาท 2 ดีลพิเศษสำหรับกรุ๊ปทัวร์หรือหมู่คณะติดต่อรีสอร์ทได้โดยตรง 3 รองรับกรุ๊ปทัวร์ด้วยจำนวนห้องพักกว่า 40 ห้องเตียงเดี่ยวคู่ 4 ดีลพิเศษสำหรับจองห้องพักรายเดือนหรือจองห้องพักแบบหลายคืน 5 ฟรีอาหารเช้าและเครื่องดื่มร้อนๆขนมปังปิ้งปลาท่องโก 6 ลานจอดรถสามารถรองรับรถได้ถึง 20-30 คัน รีสอร์ทเป็นโรงแรมระดับ 2 ดาวตั้งอยู่ที่ถนน 101 ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองสุโขทัย สุโขทัย 64000 ไลน์ ID 0832641663 ระหว่าง 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา โทร 0832641663 055610895 เว็บไซต์ sureeratresortsukhothai.com อีเมล iamsureeratresort.sukhothai@gmail.com